Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot ni kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo itaalawas anapuluan. Gasa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Aday ta, natapala kong day ta sugat mo iti pinitpit ko abulo nga makaagas. Alay ko, nagsakit. Naramaw lang day ta sugat mo. Nalakang aglunit day ta. Mabit lang Oh, adto iti panyok. Pagpunas mo iti dara di tatakyag mo. Itad mo kanyak ti panyaw. Wen sige, usaramlat ta. Agyaman na ka. Aguray ka. Apay nga da ka dito'y kabatuan. Apay nasugatan ka. Agpagnaklain. Ngam adagayam mang sursurot kanyak atalo alalaki. Kinikilan ta. Ngam jak ida inikan. Iso na din ang randak. Nagtarayak, aging ka nakadanunak nito eh. Kat nailam mga kita. Nakaalam nga rin dita sugat mo. Hindi na igalisak. Naitama to'y takyag ko itinatira da ba to. Kat, ayon nagiti mangkamkamat kan ka. Awan mat makita ka tatawi ti aglawlaw. Tsaka mo, nagsublida siguro, hindi saan ko na makita. Kayat mo ka dita itulod kay Jabalayo? Saanan? Ngam saanak pa'y nga gawid. Amang nga nagdadag iti lalaki iti dalan anang dangran kanyak. Sige, umay ka nga rod. Mapantay ti dayja abanda. Mayat ijay. Nalingad. Ijay tangag sarsarita. Oh, anya di ba ko nang dito abanda? Saan ka diya nagmayat ditoy? Well, anya itayan tinagan mo. Siyak ni Katrina. Sika, anya tinagan mo? Jerome. Madlaw abak nang ka Ngamin. Kas lang inginaan ti kawas mo. Kawas ti baknang. Well, baknang kami, Katrina. Isumat lagayam adakas ti panggap kan kadagiti ko na malalaki. Amang ano kaya't da ka kidnapan? Kat ipasakada ka iti milyon. Ha? Oh, saan kit din? Nalabi na kasta. Ayan ti balayo? Iti si nagti sentro. Ha? Nagadayumat gayam. Apay nga minanakadanon ka dito eh. Nasemak nagpaspasyar no kastangawan klasek. Aging ka anakadanon nak dito eh. Inton maminsan, agayab ka iti kaduam. Saan ka ngagmaymaysa? Sa balit ti pagasman nag iti gagayem ko, ta agbisyo. Naimpag nga rod, ta saan ka kaskadakwada? Well, ngamin, istrikto na iti papa. Kanayon nakabilbilinan iti si bibiyag pa eh. Nukasta, pimusa yan ti amam? Well, damamakan lolo lang ti kadkadwa kiti balay. Kastamat na iti katulong. Sika, baknang kayo karimat? Nakurapay lang ti adda kabibiyag ko, Jerome. Pimusay matanday dinanang ko. Kapo iti disgrasya. Kat inasawa ni papa ti kabit na nga adda anak na. Idi kwan, pimusay ni papa gapo iti sakit. Isu nga ulila kon iti inakan ama. Kastagaya. Kat siyak ti pinagbalinda na katulong ije balay. Siyak ti katulong da. Siyak ti aglaba, agluto, kan amin na trabaho ije balay. Kaasi ka matno kasta. Apay adi ka pumanaw. Kasanon ti balay mi? Balay da mamakan papaday jay. Kastamat ti dagami. Itulok ko ka di at tagikuan amin yan ti Gloria. Kasano ka nga rodan? Kaasi ka lang di balayo. Nairwama kon.
Kat nung kastadya akong kabalan ti panangululpit da kanya. Umayak dito'y. Kat dito'y ko nga isangit ti sakit tinakam ko. Kasi kamat gayam, Katrina. Kabailak da ito'y. Siyak pa'y. Napigsa aklat ta. Amin at trabaho, kan amin aranggas da kanya, kabailak. Katrina, Naibayag ta na nagsarsarita. Ala, umaykan. Itulod ka nga agawin. Narigat no agmay-may saka. Mapanta pa iti pagagasan. Ta ipaagas ta day ta sugat mo. sige. Kat agyamanak. Ang agkita tanto manan dito kabatuan. Nena, sa di nung manandayan di anak mo. Apay ka di adyak nakita itangal daw. Kunanamot ama panlaagpag na papa. Dayjay nga anak mo. Nasam nagpaspasyar. Bayan nyo latan papa. Ti importante, awan dakas ngar aramidan na. Intun sumangpet. Ibaga, takasarita. Uwan papa, Embes nga agripaso iti leksyon na. Ngam agbulbulakbol matan. papa, Naskan nga igad na ti agadal. Nga puta iso tinamnamaek amang imaton iti negosyo. Apaman amalpas nga agadal. uwan papa, amo na dayta. Namnamaan nyo ang makalpas iti panagadal na. Ta saan mo't ama nagbarkada ni Jerome. Dayta laeng, tanaesem nga agpaspasyan. Nay ko, auntie. Nagsakit titong payo. Sa dino tinapnapanam. Imbagak mo't ngaglaba ka. Ngamnapnapanam, ha? Kwa. Adala intulod ko agayam, auntie. Intulod ko ije sentro. Ngamin, amang ano dakas di mapasamak kan kwa na. Sino day ka? Ni Jerome, auntie. Lalaki gayam. No kasta, garangganjang kagayaman. Kayat mo ti makiasawa? O sige, ibagam laeng, ta itamot laeng. Pumanaw kan dito'y balay. Saan, auntie? Ha! O sige, ingkaglaba. Tanagado tinaornong alalabaam. Wan, auntie. Ha! Katkas dosam, tanagsokir ka kanyak. Saan ka amangan aging gainton rabi Mawatam, ha? Wan, auntie. Naulpita talaga ni Auntie Gloria. Sipod pimusay day di papa. Amin akayat na. Pasapul nga ramidak adagos. Sa anak ka no amang mangan aging gainton rabi Kasta ka na yung tiar aramidan na kanya. Ngamsa na bale, nabsugak pa'y mat. Ngamin, nangan kami ka ni Jerome iti restaurant. Kalpasan anapan mi impaagas ti sugat iti takyag na. Ano timon mo lang? Ha? Sheila? Atoy! Ilabam dagita kawas ko. Sige. Saya ato malaban ha. Kaya ko na bang dagiti kawas ko. Isungay kam iti fabric conditioner. Uwan, Sheila. Saan ka nga ginina na? Aglabakan! Rumbang kumaanapan kayo adagos iti presinto ti pulis. Taim pa kaamuyo tinapasamakan ka. Saanan, mama? Amangan adda-adakas ti aramidan da kanyak. Ngam saan amabalin ti kastoy nga inaramid dakan ka. Agan anadak to ninton maminsan, mama. Kat kidawag adeyon ibagbagaray ti ni lolo. Tapno awaran parikot. Ngam anak. Amok anak adon tumanan a sermon na. Ala, sikati makaam mo. Ngam pangaasim. Saan kan apo manasyar? Gaputa dayta ti pakaisagmakam. Jerome, apay dayti panyo ana inayon iti kawas mo alinabaan ni Nana Inday. Ha? Igyo kanyak, mama. Adtoy. Agyamanak. Naimbag ta saan ng basuran ni Nana Inday da ito Panyo ti babae dayta. Nabordaan iti nagan a Katrina. Wen, mama. Isublik to da ito kinkwana. Iso ka di ti babae ako nam anang tulong kan ka. Wen, ma. Isublik to da ito apanyo into nagkita kami.
Sige, kan kayat ko ama-am mo. Into nagkita kayo, ipasyar mo diti balay, taikak iti gungguna, ta tinulungan na ka. Wan, mama. Kan pangaasim, ta saan kan nga umad-adayupay. Kita man, dandani kan na isagmak. Wan, mama. Mama, kumusta ti grocery? Amangan numaluglugin. Kat saan tayo na mapagnumaran kada papa? Di kagdanag, anak. Saan na malugi ti grocery? Ngamin, nalaing ni papam anang italkag. Nalaing iti negosyo ni papam. Impaglakit din tadda ni papa. Wan, sipot pimusay day di ama ni Katrina. Nagsinubyan kami kan ni papam. Kat ison ti dinutukak amang imaton iti grocery anapanawan ti ama ni Katrina. Kat kaano tangarod nga agawid iti balay ni papa? Inton awan klase manak. Oray ijaytan amaturog. Sige mama, kailiw ko matan ni papa. Hoy, Katrina. Adda papanan mi ka ni Sheila. Kat sika, agyan ka dito balay. Kat jak kayat amapan kay jay grocery. Maawatang? Wan auntie, Iti ka nito amaamuak anapan kay jay grocery. Kat nagkidaw ka manin ijay iti kwarta. Makaraman ka manin kanya. hoy Katrina, labaam dagiti na urnong akawas ko. Agraman dagiti ulas kan ap-ap ti kama. So katamatan dagiti kurtina. Agdalos kamot ijay seled ko, Katrina. Labaam amin nga ulas kan ap-ap ti kamak. Wan auntie, Kaya't ko nga iton sumangpat kami, nakadaldalos launay to'y balay. matungpal Auntie Gloria. Gundaway ko day tuya na pumanaw. Pumanaw aklangan dito'y balay. Padasak ti makigasang gasat iti sabali a lugar. Parang agbalegi ak. Kat agsubli ak to dito'y balay. Tapapanawag dagiti agina. Awan karbanganda dito'y balay. Agraman ti negosyo day di papaken mama. Isudan ti agnomnomar. Inakwan. Awan kwartak. Ngam makamo ditan. Basta pumanawak dito'y. Oh, at titin sa ganami ka ni Tita Nena Amerianda, Lolo Cosme. Naimas na ita. Agyaman na, Felina. Nasaya at met ay malatiw ka dito'y balay. Awan ngamin araramidak di tabalay, Lolo. Iso ang nalagip ko ti umalatiw. Makisarsarita ko maka ni Jerome. Ngam saan pa arimwar dita silid na. Ang gusto ka kadi, ti apo ko? Kwa? Wen, Lolo? Gusto akan kwa na? Nagaso ti apo ko. Ta gusto ka kan kuana. Ngamin, napintas ka. Kanbak nang kayo matlaeng, akas kada kami. Nakasta. Kaya't nakapara iti apo ko yo, Lolo? Wala. Inton adanan anay ngay dadyo. Kayat ko, ada kayon to ti agasawa. Talaga, Lolo? Wen, ibagat to ka ni Jerome. Asaan nga agaram iti sabali. Tada kayon to ti agkalaysa. Inururay ka arumar iti silid mo, Jerome. Apay, Felina. Anya ti bagam? Kwa? Awan matkit di? Ngam kayat ko lang ti makisarsaritakan ka. Awan gayam, insaganaan ka iti meriendam di ta kusina yo. Anya? Umay ka, mapanta di ta kusina yo. Inka ang merienda. Ni mamam ti lang isuro kanya. Laan niya ti paboritom a merienda. Katsya kon ti nang isagana. Apay nga da ka manan ti balay mi. Wen takayat ka kasarsarita. O sige, inumam day ta fruit juice. Agyaman na. Ay, wen gayam. Manipod inton bigat. Agkuyog tan amapan ija pagadalan ha? Naskan ka di dayta?
Wana, kasta ti kunan ni Lolo Cosme. Agkuy-kuyog ta kano, no mapantay di pagadalan. Sige. Okay, awan nga rod parikot. Jerome, napintas ni Felina. Kat baknang dapay. Nasaya ato ti pagbanagam, no isunto ti asawaam. Unay kayon, Lolo. Ubingak pa yung day takit din ti bagbagayo kanya. Intunan anayan ti tawon niyo. Kayat ko nga isunto ti ikalaysam. Anya? Nagsarita kami iti ama ni Felina. Intun makagraduar kayo iti college. Agkalaysa kayon. Apay kasta, Lolo. Napintas ni Felina kunak manay na po. Kaya nasingpat man. Saan ko mat nga ayatan ni Felina? Masursurum to nga ayaten. Gaputa nasingpat abalasang. Saan kan nga agsukir iti kayat ko? Mas nasaysaya at tutibiyag mo no iso ti maasawam. Gaputa baknang da. Ni Felina ti agtawid iti kinabaknang da. Kat si Kamat ti agtawid iti kinabaknang tayo. Kat no pagtipunan niyo dagiti kinabaknang tayo. Ad-addan nga umado. Lolo? Pagsayaatan niyo adwa kan ni Felina ti kayat niya mapasama. Jerome. Nay, balasang ko. Apay akas lama di tiriknam. Intugaw mo matan dito'y igit ti kalsada. Nasakit ti ulok. Kan mabisinak unay, tata. Anya, nay apay ngay. Sa tino tinagapuam. Tata, mabisinak. Mala, mabitlaig. Tay nakgumatang iti kanam. Ay na, talaga ang mabisin ka, balasang ko. Naibos mo ti ginatang ko akanam. Agyaman nak, tata. Anya tinagan mo. Katrina, tata. Sakmat ni tatang amagno. Sa dino ti pagturungam, tadaimet mo abag. Nagtalawak iti balay mi, tata. Kayat ko ti sumrag iti trabaho. Takayat ko ti agurnong para iti arapaap ko iti biyag. Adara pa mo, balasang ko? Uwan, tata. Iso kayat ko ti makitagkad tapno makaurnongak. Kayat ko asublian ti inagaw da negosyo mi. Inagaw ti agsyuman kanyak. Kat isudan iti anak na, kan ti ama ti anak na ti agnomnomar. Pulos adidak ikan. Ay nagtakas dan. Nagbalinak na babaunan. Kat awan na pulos itagda kanyak akwarta. Magmagnaak ama pa ni Jay pagadalan. Idinto ani Sheila kat nawadwad ti kwarta na iti inaldaw. Ay utayan. Mala, umay ka balasan ko. Sumurot ka kanyak. Tata, Sumurot ka kanyak. Tawan dagas na mapasamak ka, basa. Sumurot nga ta ni Katrina iti lakay. Anya ti agururay agasa para kankwana. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ta serye tayo itaalawas anapaulwan. Gasa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insura kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti NTBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas rimwa ti aginaad da Gloria kan Sheila kat binilinda ni Katrina nga aglaba iti murungda ngam iti daytamot lang nga aldaw nagtalaw daytoy nga oray awan pulos kwartana nakadanon iti sentro ti ili kat kastaunay abannog kan bisin na gapo tanagnag na
At dalakay anang tadkan kwa na itimakan. Kat inalukoy na asumurot kan kwa na. Itagagayam, denggan tituloy teserye tayo itaalawas ana pauluan. Gasas, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Sumurot kan kanyak, balasang kau. Tamang anuan niya pa'y ti mapasamak kan ka dito'y sentro. Tata, Umay kan, sumurot kan kanyak. Gaminta pa'y makitsenda, sakbay nga agawit ta. wan tata, sumurot ang kada kayo. Sige, akinanata pa'y. Tagluto tanto iti kanin taapok, ha? Wan tata, Apong kunamlatan kanyak, talakaya kon. sige apong. Asino ti kadwayo dito'y balayo apong? Sisak laeng ti agnana ditoy. Gaputaad dadag iti anak ko iti adayaw. Sarong karandak matsag paminsan. Kain kanayon dak matkit di apawitan iti kwarta. Nga uray agpinpinsyonak. Rumbang nga adda kadwayo, talakay kayon apong. At datay karuba di taabalasang. Nga ayabak ko mga agnaid dito'y balay ko. Tapno adakad kadwak. Ang madaka matain. Iso asi kalaangin Wan apong, kat agyaman ak unay. Nulakay tamakaanos ka dito'y balay ko. Nawaya ka lat tangag na dito'y aging kat kay kayat mo, Katrina. Agyaman ak manan apong. Ti awanan bain ije a Katrina. Sa dino tinapanan na. Wanyarod mama, saan mo ta naglaba? Sapay nagadudag iti kawas ko, alabaan na ko ma. Urayan tangag subli. Tapag ikarwak man. Makaraman manin kanyak dayjay adang nga. Oray siyak mama, ipungot ko apama na sumangpot. Nasukir dayjay a babae. Anya nga tano pagtalawan talangan dito'y balay mama. Total, si kamot tanti aking balay dito'y. Kaing kalay sana ka idi ti amana. Sheila, saan ang mabalin? Marigatan talakit di dito'y balay. Asino ti agluto no pagtalawam? Ti aglaba iti kawasta. Sa bagay, Iso ti babaunan ta ditoy. Libre pa'y. Saan ta atang danan? o sige mama, maawatak. Iso pa'y atang danan no mga lata iti katulong. Wan mama, saan tangaruda na pagtalawan ni Katrina? Tatong palbiag na nga agserbi kadata. Rumara, inaksarong kara ni Katrina. Ken isublik ti panyo na, mama. Asido ti kadwam. Siyak lang, mama. Ngem, amangan no makasalaw ka manan iti dakas a tao. Saan mo't siguro? Ngem anak, amangan no anya manan ti mapasamak kan ka ijay. Di kay agtanag, mama. Awan dakas ang mapasamak kanyak. Agan an nadak. Amangan no sa pulen na ka ni Felina. Anya nga tano, isurot mo laangan. Saan, mama? Ken masurunak ka ni Felina. Kanayon na sumursurot kanyak. Agayat kakadikan kwa na? Saan? Saan ko nga ay ayatan ni Felina? Iso lang tag gusto kanyak, mama. Oh, ada ka mo at Felina. Anya day taigam mo? Merienda, tita. Idisok dito lamisaan. Impalutok iti katulong mi. Umay kayo para manan. Patsa ka magustuhan nyo. Bilo-bilo, tita. Naimas day ta. Kan paborito pa'y. Ayan ni Jerome, tita. Rimwar, adala ka no sa rungkaran na agayem na. Abay, adinak insurot. Abay, asaan ang nagpakada kanya? Ha? Naskan ka din agpakadakan ka? Wen tita. Ngamin, syakton ti agbalin nga asawa na. Ngarod, nasken nga agpakada kanyak no ada papanan na. Anya? Husto tita. Saan ka di? Rumba nga agpakada kanyak ni Jerome.
Kwa, saan kayo pa'y nga agasawa? Iso nga awan anyaman na, no saan nga agpakadakan ka? Ay, saan, tita? Ti kayat ko, agpakada kanyag. Ura iti pagadalan. Ti kayat ko, da kami lagtatag kuyog. Diyak kayat a makikuyog iti sabali a babae. Siyak laeng. Nagkinaawatan kayo kadin, iti anak ko. Wan tita. Ay ayatanak ni Jerome. Kat ay ayatak man. Lolo, apay akas dyan ni Jerome. Sana nagpakada kanya. Ha? Saan ang nagpakadakan ka? Ne, apay, napananaya. Adda ka no sinarungkaran na agayam na. Apay nga, asan ang nagpakadakan ka? Amangan mat no babae, di sinarungkaran na agayam na, lolo. Babae? Wan, lolo. Ah, saan na mabalin? Diyak kayat nga adda sa bali akadakat na babae. Siyak kumalaang, lolo. Wala po. Si Kalaeng. Siyak tagbaling nga asawa na. Inton madanon ti aldaw. Iso anas kan asyak lang ti kakuyog na iti sadino man napapanan na. Husto akadi, lolo? Wen, Felina, apo. Husto ka. Sino day ti lalaki ang masarap ko? Kasla italang ang makitak dito ya. Miss, mabalin ka dito agdamag. Anya day jay? Anda ka diyam amom ngagnagan dito Katrina Monteverde? Ha? Ni Katrina? Wan, kayat ko la asarungkaran. Aguray ka. Asino ka kadi? Kan apay asap-sapulam ni Katrina. Siyak ni Jerome. Agpagayam kami ka ni Katrina. Kayat ko la asarungkaran. Kayat ko nga awisin ni Jabalay, kayat ni mama ama kita. Apay kayat na makita. Kayat nga ikan ni mama iti sagot. Gapo iti panang tulong na hindi kanyak. Kasta? Anya sagot ti itad na ka ni Katrina? Ikan na iti basit lagatad. Kayat na mismo ani Katrina ti pangyawatan na. Kasta ka di? Kinapudno na. Nagtalaw ni Katrina. Kat saan mi nga mo? No sa dino tinagturungan na. Ha? Umay ka. Mapantay di balay. Tayam amo ka ni mama. Ado ti ibagamikan ka. Maipapan ka ni Katrina. Wan, Jerome. Daytat kinapudno may papan ka ni Katrina. Di mo laam mo. Ngam talaga nga agtatakaw daychay. Ha, takawan na dagiti kakaroba dito eh. Mangibaba inday jay a babae. Iso ka na yun nga untan ni mama. Dusaan na pay. Ngam kaskas ding agtakaw lata. May itid mo ti amin na kayat na. Kasta ka di? Nagtalaw di ti balay. Kat tinakaw na amin na kwarta ni mama. Agraman alahas na. Saan ka di, mama? Ha? Wan. Podno ti ko na ni Sheila. Kasla anghel ti rupa na. Ngam anghel jablo mat gayam. Sige nga rol. Agpakada akon. Tangay awan mo't gayam ni Katrina. Kuha. No pa'y awan ni Katrina. Kaya't kung agbalinta nga agpagayam, Jerome. Ha? Mabalin ka di? Ay, awan mo't dakas na. No kasta. Mabalin ka di nga isurot na kiti balayo. Ha? O sige. Okay. Urayan nak nga ron tagrubwatak, Jerome. Naasikasom ka din, ti pa nag-transfer mo iti pagadalan, Katrina? Wan apong. Nalpasan. Kat may tuloy kumatlaan ti agadal. Sayang mat no agsardeng ka. Wan nga rod apong. Sana bale, agawatak iti lalabaan. Isupay ti sweldo nga igatang ko iti kasapulan ta. Ala, kwartam latan apok. Sana bali tadamot pensyon ko.
Ken nagipaw-paw it dagiti anak ko iti kwarta. Apong? Basta ikaid mo ti agadal apok. Tapno makaturpos ka. Apay, Jerome! Asino di babae nga insangpat mo di ti balayo? May sa pagayam. Sana mabalinti kas tangar aramidam. Mangisangpat kakit din iti babae di ti balayo? Ha? Ne, kasla asawa nakmutan iti kasta pa nagsasaom Felina. Talagamat! Agbalinak ton nga asawam. Iso akas la agasawatan. Mabalin ka di, umadayo ka kanyak. Ala, agawid kan. Saan ang mabalin? Dituyak pa'y balayo. Saan ka akayat? Iso asardingan nakon. Lolo, nasayarag kiti imbaga ni Jerome. Nasaan nakano kayat nga agbalin nga asawa na? Anya? Ne. Apay akas ta timbaga na. Adda nga mintay sa nga ili na idikalman a babae. Dahil samat ti kayat na. Saan na mabalin? Ay, ayatak ni Jerome, Lolo. Agkalay sa kami kumaitan. Ha? Saan na mabalin na po? Ubing kayo pa'y. Naimbag tulaang hen. Intun makalpas kayo niti panagadalyo. Agkalay sa kami itan, Lolo. Ibagak kada papakan, Mama. Ubing kayo pa'y, apo. No kasta, dituyak nga rudan balay yung nga agnaad, Lolo. Sige. At dapat bakante asilid dito eh. Ijayan te silid mo. Agyaman na, Lolo. Nagdadakas dagiti istorya ni Sheila. May papan ka ni Katrina, anak. Wen mama, ngam nakadkad lang agul-ulbud dalang. Nasaya at atao ni Katrina. No nagtalaw ni Katrina, sa dinungarot ti ayan na ita. Saan da kanungmat nga mo, mama? Sayang, no kumata amo na dito'y balay, dito'y latakuman nga imay. Jakmat ngamin na ibagakin ko anat ti address ko. Kan saan mat ngamin na nagdamdamag. Tati saritaan me. Agkita kami manan iji kabatuan anagam amuan me. Sa dino nga ruden, tinagturungan na. Saan da kanong amo, mama? Sapay ko matagkita kaming tupay. No kumata amo ta tinagturungan na, sukunan ta kuma, kat dito'y balay nga agnaan. Anya ti kayat asawan na ita amaleta, Felina. Napan ko inala dagiti kawas ko dita balay. Ngamin, dituya kun balay yung nga agnaad. Anya? Apay nga agdad ka ditoy. Kat nagasidag na ita balayo. Basta dituya kun balay yung nga agnaad, Jerome. Takasta ti ko na ni Lolo. Ala, Felina. Ipan mo ti maletam iti bakante asilid. Sige, Jerome. Ingka isuro kan kwa na ti bakante asilid. Lolo? Siyak ti masurot. Kat dito yan balay ang agnad ni Felina. Ngam, Lolo. Saya atam ti pandakilangan mo kan ni Felina, Jerome. Jak kayat, asaktam tirik nana. Oh, makitam? Kaya't nakatalaga ni Lolom, aparakan ka. Iso ako nana, adito'y akon balay yung nga agnaad. No siyak ti masurot. Jak kayat nga agnad ka ditoy. Uray, anya ti bagbagam? Agnaadak dito balayo. Nagpintas mo't tanday to'y sileda para kanyak? Kasmat la iti siled ko, anapintas. Felina, saan ko akanunungan man yaman tinagtultulagan nyo kani Lolo? Nalpasan titulagan da lolom, kan dagiti dadakkel ko. Nga agkalay sata, apaman ang makalpasta iti panagadal ta. Saan ko akanunungan dahi atulagan nyo? Basta agyan akong diti balayo. Kat awanan maaramidam.
Nagbayang asahanak na imay dito'y kabaton. Katsapay la ko man, tamayra na nga umay dito'y ni Jerome. Manglimlimo ak abakat. Tapno awan makailasin kanyak dito'y. Nangruna daan ti Gloria kan Sheila. Ay, sapay la ko mata umay ni Jerome. Kaya't ko makita kan makasarita. Naimbag man, ta nakapasyar ka, Jero. Wanan ti Gloria. Takayat ko adamagan no nagawid ni Katrina. Apay, namnamaam ka di nga agawid day, Jer. Wanan ti. Ay, jak amo no sa dino tinagturturungan na. Saan mo na sa pulan pay? No kayat mo, nilaangan Sheila ti agbali na gayam mo. Napintas mo di anak ko? Sheila! Umay ka man ditoy! Adda ni Jero! Saan yun nga yaban ti? Sa anak mo't lang ang makapagbayag. Ah, Jerome, nilangan Sheila ti agbali na gayam mo. Awan madakas na? Ante, ibagayon to kumaka ni Katrina nga umay balay. Kaya't ang makasarita ni mama. Ah, nilaangan Sheila ti mapani di balayo. Kas kasukat ni Katrina. Isulaangan ti ikan ni mamam iti gunggo na. Sana mabalin nanti. Gaputan ni Katrina ti kayat ni mama ang makita. Saan ni Sheila? Napimpintas ni Sheila. Ala, ante, agpakada akon. Agsubli ag tumanan inton addan ni Katrina. Jerome, Ha? kumusta ka? Anda ka matgayam dito'y balay mi. Sige, agpakada akon. Ay saan pay? Dito'y kapay balay. Agmerienda ka pay. Saanan? Sige, agpatuloy ako. Saan man, Jerome? Mala, agsarsarita kayo pa'y. Kainak mangisaga na iti merienda. Rumarakon. Sige, itulod ka aging kay ti pagurayan iti lugan. Saanan? Kayat ko pa'y tagpasya rin di kabatuan. Kayat ko ti mapanijay. O sige, kuyugan ka. Kayat ko ti mapan ija balay. Ngam, amangan no adda ijay ni Auntie Gloria. Amangan no niya ti aramidan na kanya. Iso nga aglayo na klat na ni Diyas sentro. Saan ako na kuyugan siya na? Saan man? Ha? Ni Jerome. Kadwa na ni Sheila. Mangliklikak adagos. Apa yan nagkuyog na? Nana, kapit lang. Siyak kay ayaban na. Partakag pa'y timag na. Saan ang mabalin ang makita na ni Sheila? Madlaw nga ta ni Jerome, at ibaket kat iso ni Katrina, anang limlimulaeng. Gagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serya tayo itaalawas anapauluan. Gasat, dito'y drama tayo, masak bayan. Insurat kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Di Masak Bayan. Ti napalabas, agyamyaman ni Katrina. Gaputan na saya at tilakay anang tulong kenkwana. Kat pinagnad na pay daytoy iti balay na. Iti may sangal daw, napan ni Katrina ijay kabatuan, asigod nga ayuyang na. Tabarang makita na ijay ni Jerome, ngam napaay daytoy. Iti dalan, nasalaw na da Jerome kan Sheila, ngam nagdardaras asimyasi iti dalan. Itagagayam, denggan tituloy ta serye tayo itaalawas anapauluhan. Gasas, dito'y drama tayo. Masak Bayan. Dito'y tipag na ak. Apay ang nagkuyog da Sheila kan Jerome. Nana, mabit lang. Siyak kay ayaban na. Partakag pa'y timag na. Saan ang mabalin ang makita na ni Sheila? Mabit lang, Nana. Partakag pa'y timag na. Aglingad ako iti karuutan no surutan nakpailaan ni Jerome. Asino na di abakat? Amamom ka di? Apay kayat mo akasa
Saan ko nga amo? Apay nga da kayat mo kasarita. Sapay nagngir-ngir ti suot na. Kwa, kayat ko lang ay kaniti tulong. Tulong? Anya tulong ti pay mo kan kuana? No kwarta, itad mo la kanyakon. Imbagla kwarta. Sige, inakon. Kayat ko tiyag pag na. Kat di na kon surutan pa. Napanan. Naatap kanyak ni Jerome. Ngam sigilaan. Liklikan naglata. Ngam into nagangay. Amok nga agayat kanto mat kanya. Wan mama, agusto ka ni Jerome. Ididamok pala makita. Kat kayat ko nga isunto tiyag baling nga asawa. Uray siya, Sheila. Isuti kayat ko ang makatuluyam. Gapot ako na mabaknang. Baknang atalaga, mama. Nasaya at tibiyak mo no bilang, Sheila. Wan mama, iso apadasat tuman na sarungkaran iti balayda. Makigayimakan kwa na. Aging nga agbalin kami ang nasingad. Saan ang makaturog amang pampanunot kada Sheila kan Jerome? Apay nga ta nagkuyog da. Agam amo damat gayam. Kaya't ko kumaam makasarita ni Jerome. Ngam saan mat amabalin. Gaputaad da ni Sheila. Sayang. Sana bale. Baliwak tumanan timapan ije kabatuan. Barang agrana kaminton ka ni Jerome. Maturog akit din. Tamasapa akpay nga green inton bigat. Sige apong, agar mo sar kayon. Tasumreg ako ni Jay pagadalan. Wen apok, nagsapa ka na nagriing. Wen apong, tadyak kayat timala daw ije pagadalan. Kahit, adda ka di mo't laang gagayam mo iti mali sa mapagadalan. Wen apong, aduda nagbalin agagayam ko. Nasayano kasta. Ngampiliam ti pakigayamam aapok. Taadda gayam asana nasaya ti ugalay kan aramid na. Wen apong, Agsingsingpet kan agananos kalat ta apok. Tapno maragpat mo ti kayat mo aragpatan. hello miss. Asino ka? Apay nga da ka diti paraangan da Jerome. Gayam nak ni Jerome. Sika, asino ka? Kapin anong ni Jerome? Siya, ti asawa na. Ha? Asawa na? Ada asawa ni Jerome? Imposible! Aguray ka. Anya ti gagaram iti asawag? Taapay nga imay ka. Kayat ko la sarungkaran. Oh, Felina, Sheila, ada kayo matiti paraangan. Apay asaan kayo asumrek? Saanan, mama? Ngamin, pumanaw matla adagos ni Sheila. Ay, saan ang tinana? Saan ka pumanaw? Kayat ko makita ni Jerome. Ano kasta, umay kayo, sumrek kayo. Ada ni Jerome iti silid na, inakbit ayaban. Saanan, mama nena? Diyon ayaban ni Jerome. Pumanawan ni Sheila. Gaputawan matirombang apagsaritaan da ka ni Jerome. Apay nga awan. Iparit mo ka diti pa nagsarita mi ka ni Jerome? Imposible mo't nga asawa na ka? Sige, umay kayo. Umunag kayo. Wan auntie, umunaga. Nene, nagpuskulan tirupa na? Imunagan. Ala, umay kan, Felina. Umunag ka. Agsasango kayo at talo ka da Jerome. Wan, mama nena? Itaman pa'y nga inawagan nak iti mama. Kasta ti kayat ko ayawag kada kayo, manipod ita. Ala, awan parikot iti dayta. Anak ka diti bagayaan mo. Agrep ni paso ak ngamin. Bayan pa ilaan day ta pa nagripaso.
pason. Nangag mo ti imbaga ni Jerome, Sheila? Agreprepaso. Iso mo balin ka di? Pumanaw kan. Awan babain mo? Uray si ka, awan matlat babain mo. Ngamin, asawa ko namkit din kan kuana. Sheila, nakaumay ka man. Nakitam ka din ni Katrina. Saan pa'y? Kwa, no mabalin. Agsarita ta adudwata, Jerome. Di lang mabalin ang parwaram daytoy abroha. Sikat ti rumwar. Balay kumatla daytoy. Iso asikat ti rumbang arumwar. O, kasano, Jerome? Rumwara ka no. Sapay ada kayat ko nga ibaga maipapan ka ni Katrina. Asino a Katrina dayta? Sige, rumar ka, Felina. Agsarita kami pa ka ni Sheila. Kinapudno na. Awan pa'y maipadamag ko, maipapan ka ni Katrina. Gaputaging gaita, saan ang nagaw-awid? Baybay amo ni Katrina. Sana bale, tadaak mat. Sa din nga rodan kaya ni Katrina. Nalabi ta si Murutan iti lalaki. Anya? Wan, playgirl nga minday dya babae. Kinapudno na, agsusukot ti boyfriend na. Kat bak nang alakay tay na ude a boyfriend na. Isa siguro ti si Murutan na. Sa anak amamati karag ti ibagbagam. Apay saan ka mamati? Kat ibagbagak ti pudno. Nasingpat ni Katrina. Agin si singpot laday jay. Pangaasim Sheila. Iti ka nito ang makitam ni Katrina. Ibagam nga umay dito balay. Apay ka di akayat mo makita day dya babae. Kat addaak lang arudan. Basta kayat ko ang makita. Sige. Mabalin ka di ti makisingningad kan ka. Ha? Sarungkaran na kumamot iji balay. Sige. No kasta, agpagayam tan? Wan. Awan parikot iti dayta. Kasino di agnagan iti Sheila, nena. Nagipulong kanyak ni Felina. Pinarwar kano ni Jerome ni Felina. Gapo iti dayjay a Sheila. Gayem ni Jerome ni Sheila, papa. Apay nga ro, da pinarwar na ni Felina. Gaputa sanda nga kinaawatan ka ni Sheila. Nasakit nga minti panagsasao ni Felina. Iso dayjay, balsan mo't ni Sheila. Ngamrumbang ani Sheila, ti pinarwar na. Saan kat ani Felina? Papa, nakadkadlaw asaan akayat ni Jerome ni Felina. Saan amabalin? Iso ti kayat kong ay kalay sana. Awanan sa balipay. Ubing dapay, papa. Nalpasan titulagan me, kadag itinaganak ni Felina. Ngayon tun makalpas da iti panagadal da, agkalay sadan. Papa, Siyak ti masurot, nena. Gaputa pagsayaatan ni Jerome, ti pampanunutek. depende dayta kan ni Jerome, papa. Nasaya at ti pamilya da Felina. Awan ti pakasarsaritaan da amadi. Baknang dapay. Iso nga awan dakes na, no agkatuluyan da Felina ken Jerome. Umadaling ti graduation mi iti high school, apo. Kamaudyanan na. Agturpusak matlangan iti sekundarya. Wala pa ok, nasayahan no kasta. Ket, agin rolak tumatlaang iti kolehyo dito'y lugar tayo. Wan aapok, ikagumam ti agadal. Wan, apo. Imbagak mitten kadag iti anak ko at tulungan da ka iti pinansal. Katuwain ko nada. Kas panang subadda iti panangkadkaduam kanyak dito'y balay. Apo, At danto kanugundaway nga agbakasyon da ditoy. rumbang laang agbakasyon da, apong. Iti kasta, makadan na yumat dagiti anak yo. Baknang tinakiasawaan da. Ket saan da akayat ti agsayang iti oras. Pasiga trabaho ti adda iti panunot da. Tapno saan amaksayan ti kinabaknang da. Isu aday ta, awan panahon da ngagbakasyon.
Hanggang sapay ko ma, tatong palin dati nasa uda, nga iti mabiit, kat sumarong karda ditoy. Sapay ko maapong. Rumbang laang akasta ti aramidan da. Nagbiit ti aldaw, Jerome. Apok. Nakalpas ka ni ti kursum. Kat mabalinan, asikat ti manage iti negosyo tayo. Wan lolo, Ken kang runaan na. Agkalaysa kayon kani Felina. jakpay kayat kagkalay sa ita lolo. Kayat ko pa'y nga adalan anay bag ti may papaniti negosyo. Ngam, kano nga kalaysa kayo kani Felina? Kanayong nakarangrangan ni Felina nga kalaysa kayon. Basta jak kayat kagkalay sa ita lolo. Apok, kayat ko, asak ba'y apo mo sayak, kat makita ti panagkalay sayo kani Felina. At idog pa'y ti biyagyo lolo. Basta agkalaysa kayon. Dahil ta tinasken. No agkalaysa kami ka ni Felina. Amang ano sa anak ang makakonsentrate iti negosyo tayo. Ngamin, amoy mo ti ugali ni Felina. Ti kayat na kat iso ti matungpal. Ti kayat na, isulatan ti masursurot. Anya? Iso alipatin nyo pa ti may papani ti kalaysa, lolo. Takayat ko pa'y nga ipamaysa ti negosyo tayo. O sige, sikat ti makamo. Ngam sakbay amataya. Kaya't ko ang makita, ti panagkalay sayo. Naimbag ka orasyo, sir? Kastamat. Si kakadi ti kabarbaro ang designer di ti kumpanya. When, sir? Nakitak na iti design mo agawn kat nagpipintas da. Pagyamanak, sir. Sige, ituloy mo ti trabaho. Sige, sir. Agyamanak, tamagustuhan niyo ti design ko. Hoy, babae. Si kakano ti kalainan nga disenyo iti bado di ti kumpanya? Ha? Ma'am? Anya ti may pay ko? Kitaak man no talaga analaing ka? Kayat ko asika ti mga ramid iti disenyo para iti wedding gown ko. Ma'am? Di nakadiyam mo? Siyak ni Sheila. Ti fiancé ni Jerome. Jerome? Ni Jerome. Ti akin kukwa iti daytoy akumpanya. Ha? Sige, agtrabaho ka. Diyak kayat aday talagtugtugaw ter aramidam. Tapno adda serbi ti panang susweldo ti kumpanya kan ka. Ditakan. Napanan. Jerome? Wan, malagip ko ni Jerome. Kasla... Isungag pa iso ni Jerome. Ngam, apay adinak malasin. No kasta. Kumpanyada daytoy nastraga. Awanan sila. Naungawan ti negosyo. Inungaw ni Papam. Agasam. At dagayam sa bali a babae iti biyag na. Kat iso tinangar-aramatan na iti kwarta. Aging nga inot anarpoog ti groserya. Kasanuta itan mama. Awahan na. Daytoy labalay tinamnamata. Kanti daga. Ila ko yan mama. Kasta ti pampanunutak. No saan nyo nga ila ko? Pangalaan tayo nga rod, iti gatang tayo, iti kanan tayo. No apay nga minadi mo intuloy ti panagadal mo. Diada ko man natalgad at trabahom ita. Alakit din. Awanan ti adupay sa umama. Ila ko yung ti daga. Puwera day ti balay. Gaputawan pag naadan tayo no ila ko yun. Sige. Mangkita ak iti buyer. Amukon mama. Ni Jerome. Wan, umasadagtakan kwa na. Kaiso ti manggatan.
Ilako ta ti daga iti nangina. O sige, kasano ang makasarita ta? Mapantay di balay da. Kat kasarita ta ni Jerome. Anya, ilako yu, ti dagayo. Uwan ko ma, mabalin ka di ada kayon timanggatang. Auntie Nena, ni Jerome tinalagip ko amang gatang iti dagami. Iso nga imay kami. Kasta ka di. Maya ti lokasyon ti daga. Mabalin nyo apatakderan iti dakkel a balay. Sige, ngam kasaritak pa'y ni Jerome. Iso ti mangadan, no gatangan mi ti daga, wenno saan. Kastagayan, mama. Ilako da di daga da siyela. Wen anak, ngam panag ko na kat nasaysaya at no si katimanggatang, ngam ti gatangan ti sabali. Ta iti kanito nga agkita kayo ka ni Katrina, kat mabalin na asubyan kan ka. Wan, mama. Nasaya at dahil anak ko nayo. Kat kasano anak, gatangan ta ti daga. Wan, mama. Malagip ko ba iho? Manun atawan tinapalabas. Ngam di kay pa'y nagkit-kita ka ni Katrina. Wan nga rod, mama. Sapay ko matagsabat pa iti dalan mi. Jerome, nagpaaramidak iti disenyo ti trahe di bodak iti kabarbaro a designer ti kumpanya. Kita man no talaga analaing? Trahe di bodam? Wen, kayat ko ang nakasaganan ti amin ang maaramat para iti kalay sata. Anya? Mayat ka man kan saan. Talaga nga agkalay satan, Jerome. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayan, di yung liwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Gasas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, kan iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakalpas ni Katrina iti panagadal na komersyo. Nakastrak iti trabaho iti kumpanya da Jerome, kasmay sa designer iti badbado. Nagpaaramid mat kankwana ni Pilina iti design ti aramatan na trahe di boda, intun kaaldawan ti kalaysada. Itagagayam, denggan ti tuloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Gasas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya? Trahe di boda? Wen, kayat ko ang nakasaganan ti amin ang maaramat para iti kalay sata. Anya? Mayat ka man wenno saan. Talagang agkalay satan, Jerome. Jack pa'y kinanunungan dahil ang banag. Awan pa dahil iti panunot ko. Agpapanpay? Kat no napintas ti design ti trahe ti bodak nga aramidan day dyan a designer. Ipadait ko na dagos. Ngam no sana napintas? Paikat ko langan day dyan babae. Tawan matgayam serbina. Sayang lang ti may susuweldo kan kuana. Awan karbengam amang paikat iti uray asino nga empleyado iti kumpanya. Agbalinak to nga asawam, Jerome. Ngarwad, adda karbengak ang makibiyang iti kumpanyayo. Oh, kasano, nena? Gatangan nyo ti daga nga ilaklako mi? Di kaganat, Gloria. Naskan amapan pa'y kitaan ni Jerome tinasao adaga. Kaano nga min ang mapan nakitaan? Ngam no diyo masango, di ilako min iti sabali. Ne? Saan
Da kami ti manggatang. Apay, rush ka di at talaga. Wan kasapulan mi ti kwarta. Gaputan na bankrupt ti negosyong Kat pangusaran nyo, iti paglakon nyo, iti daga. Siyempre, para iti pagbiag mi nga agina. Alangan nga agbisin kami. Saan nyo ka di apag negosyo? Makitan tulat ta. Basta ilako mi ti daga. Tapno saan kami nga agbisin. Ala, di kagda na, Gloria. Umay kaminto, kat kitaan mi ti ilaklakom adaga. Tatalaga agatangan mi. Kumusta ti kumpanya, anak? Awan parikot, mama. Saan ka kadi ama kumikom? Mapanta ko makitaan ti ilaklako ni Gloria adaga. Sige, mama. Naadda ko man ni Katrina. Di na itulok nga ilakod na na Gloria ti daga. Ayan nga taitan ni Katrina. Agparparik na kanyak nga agkita kaming tumutlaang, mama. Manun atawon tinapalabas. Nalabit, nakagraduar ko maitan. No nagtuloy iti panagadal na. Wan nga rod, mama. Kaasimot dayjay agayem mo. Jak malipatan ti kinasayaat na. Naamo ti ropa na. Agsubli-subli iti lagip ko ti ropa na. Numakitam itatabalasangan. Mairupaam nga ta. Jak lang mo, mama. Ay, sa bagay, no kadag ito'y apanawan. Ti ubing pintas. Ad-adan apumintas da ito'y. Kat balasangan. No amuna ti manguros iti bagina. Taag make-up pa iti daduma. Mama, Ala, kita no anya nga aldaw ti bakantem anak. Tadataadwa ti mapanmangkita iti daga. Oh, apok. Hada ka, met. Lolo. Kaya't kayo aparamanan iti merienda. Impalutok iti babaunin mi balay. Sika talaga. Lumukmagak. No kasta ti aramidam. Wana? O sige, Lolo. Kanan yun dahi ti merienda. Agyaman na, kapok. Talaga maikari ka. Ngagbalin nga asawa ni Jerome nga apok. Lolo? Kaano ka di ngagkalay sa kami ka ni Jerome? Nabayagan na urayak. Nakalpas kami matan iti panagadal mi. Ngam apay asaan kami pailaang ngagkalay sa? Hindi ka agdanag. Kasaritak to ni Jerome. Lakay kayon, Lolo. Sige kayo. Amangan no di yung tumakita ti agbalin nga anak mi ka ni Jerome. No mabayag pa iti panagkalay sa mi. Anya nga minaya ti aramidan ni Jerome. Tadi na kanikalay sa. Ibagayo kan kwa na, Lolo. Kinapudno na. Nagpaaramidak iti design ti trahe di bodak. Kat no magustuak, ipadait kon adagos. Nasayat no kasta, apok. Iso akasarita yun ni Jerome. Tagkalay sa kamin, Lolo. Anya ka di ti aramidam, Jerome. Kaano nga ikalaysam ni Felina? ubingak pa'y lolo. Jak pa'y kayat ti mga sawa. Kan awan pa dahil ti panunot ko. Nakaitoon ti panunot ko iti kumpanya tayo. Ket, kaano nga ron nga ikalaysam ni Felina? Kaya't ko makita ti panagsimpam, sakbay amataya. Unay kayon lolo. Sipod pa'y kastante ibagbagayo. Urayim ka di, lumakay ka. Sakbay ang mga asawa ka. Di kayag danag lolo. Numakitak ti babae nga ay ayatek. Ikalay sa kadagos. Aday ayatem asabali. Wan lolo. Iso ti urayag. Ni Felina ti kayat kong ikalaysam. Kat di ka agsukir kanyak.
ti adaga, Auntie Nena, Jerome. Uwan, napintas. Magusto Ore siyak, magustuak. Kat kaano nga ro dagatangan niyo? Sige, pagsasaritaan tayo na itabanag. Nangina, amo mi akabailan nyo. Kan may isa, saan kayo magbabawi amang gatang? Tapatad daytoy adaga. Uwan, awan ti makunaak. Gatangan mi, kat saan kami itong agbabawi amang gatang. Ada akon, Apong. Apong, ada akon. Sana sumungsumbat ni Apong. Amangan nga day ti silad na. Tinasayaat, inako nagpalas. Tailutok ti ginatang ko asidaan na paborito na. Mangantan anak, imunan ni Lolo Mitay, ta mabisin ka no. Wen, mama. Magustuhan ka diti si Daan? Wen, ma. Amoy ang mata sa anak ang napili iti si Daan. Alangaro din, mangantan anak. Tapno makainanakamutan. Mama. Naibagayo ka din kini Lolo nga dagatangan tayo adaga? Ay, saan anak? Abubot ni Lolong. Kontra iti anyaman a desisyon ko. Sa bagay. Iso nga uray jak ipakaadakan ko na. Sa nabali, ta saan mo't adakas ti aramiden ta. Apay nga eh. Saan matakin na ni Apong dagito insagana kapangagsapaan na? Daytoy nakalasin akanan na iti haldaw. Pulos asan anak sayan. Apay nga ta. Rumbang ana ibos na dagito'y linutok ka para ken kuana. Tas igud mat ama ibos na amin nga ibati ka kanan na. Inak man kitaan iti silad na. Amangan kit din no adamat rik-rik naan na adi naman laing pagbaga kanya. Nakaidda iti kama mat maturong. Asigak man laangan tariingak. Apong? Apong? Ne, apa yan? Apong? Kasla... Saanan nga umang angas? Apong! Apong! Hello, Manang Sara. Agyaman nagtasinong batam ti awag ko. Hello, Katrina. Aping ang sangsangit ka. Ni Apong, itay ringag tamangan kami kuma. Nalamisan na bangkay. Diyan ka mo ti aramidag, Manang. Adakla dito yamay na. Diyan ka mo ti aramidag. Awanan. Wan, Manang. Anya ti aramidag. Ala, agpatulong ka pailaan ka dagiti kaaro ka tayo dita. Tao agad ti kabsat ko. Kat ipakaamok nga awanan ni tatang. Wan, Manang Sara. Umay kayo kumadagos. Wan, sige. Umay kami. Agyaman Manang. Kasta pa'y nga rod. Bye. Apay mat na napong. Apay adi ka man lang nagpakada kanya. Apong. Apong. Hala, huston balasan ko. Sumarteng kandang sange. Nana, agyaman nakitipan ng tulong yung kanyak amang asikaso iti bangkay ni Apong. Awanan yaman na balasang ko. Awanan ni Apong. Nananon ko lata na nalamisan na bangkay. Awan ka di trik-rik laan na. Awan mat, Nana. Ay, anyaman ngay.
Kasta mo tinapasamak iti day di asawa. Sa bali, ti pagturturugan na, tadi na kayat iti silid may tanabara ka now. Kalpasan, anakaluto ak iti parbangon. Napanakon ijay uma, taagkali ak iti kamutay. Panggandawon, idi sumanggutak. Kat nakitak asaan anaan ano ti linutok. As dawak, no apay asaan anangan. Kanjak na ure asimurot ijay uma. Nagaay ama maysan abang kay. Nana! Ngayon pala, andyan na road. Di ta siguro ang tinagpatinggaan ti biyag siya. Nana! Nagsakit para kanyak ti pupusay ni Apong. Gamin, iso tinang tulong kanyak. Tapno may kanak itinamnama iti dayto yung biyag. Awon, balasang ko. Amok day ta. Dakkel tinaitulong na iti biyag ko, Nana. Iso na sakit kanyak ti pupusay na. Tatay, pagkawanan da kami kumaiti kapsat ko. No italamanan anak ko may kami. Pagkawanan da kami, tatay. Manang, May sa atawan tinapalapas. Sipod na odi asim marungkar kami dito eh. Tatay, pagkawanan da kami kumain. amo ni Apong nga makumikom kayo launay, Manang Sara. Tatay, pagkawanan da kami kumaiti kamsat ko. Itata na itabo ng tibangkay ni Tatang. Kaya't ko adito'y kalatabalay nga Agna at Katrina. Saan ka kumaapumampanaw dito'y? Manang, Kaslasikan ti burida ka akabsat mi. Taimbilang da ka nakabsat mi. wan manang, amok da ita. Gaputa timulong kayo iti panaghadal ko. Aging gaan nakalpasak. Pagyamanan mi. Gaputa nagtalag ka kini Tatang. Kat nakipagnaid ka kankwana. Kat sika ti mga asikaso kankwana. Nasingpat ni Apong. Awan makunakkan kwa na. Agyaman kami unay kan ka, Katrina. Ti awanan bain a designer? Nakalibgayam. Apay ka di amasoron kay ti kabarbaro a designer. Gapot agin lalaing. Di na siguro ang mutag design iti trahe di boda. Iso ka naglive. Iparamid ko langan iti sabali. Nakalib. Gapot ang pimusay kanon ni Apong na. Nagado arason. Ala, agawid ka ngaminan. Anya kami teraramidam diti opisina. Kaya't kaabantayan. Awan ka po na tapno bantayan nak. Sige, agawid ka tapno di ka magsinga. Hello, Jerome? O Sheila, anya ti masapol mo taimbay ka diti opisina. Kaya't ko lang maamuan. No kaano abayadan nyo, tidagagatangan nyo kada kami. Apay nga apurado kayo. Ang sanan aday ta ti pagsaritaan ta. Imaya ta, kaya't ko ti makisarsarita kan ka. Mabalin ka di arumwarta? Ha? Inta namang restaurant. Siya kun ti makamo iti gastos. Saanan? Gayam naksan ka di? Wano? Saan ka di maikari akas gayam para kan ka? Ala, Romarta, kangay lunch break matan. Nasaya at nukasta. Ni Sheila, ada kaduha na lalaki. Kasla... Ti kaduha na. Kasla at na nakakit-kitaak. At danat nagtilalaki apan nyo.
Balik. Panyo at talaga to'y natinag ti lalaki. Ada nakaburda. Kaslanagan ko. Katrina, tinakaburda. Miss, kupaktapan yung egga mo. Jerome, Ha? aging kahit iduldulin mo gayam day ti panyok. Ha? Malagip ko. Aday to'y panyok ti inted ko idi. A pinagpunas mo iti takyag mo anadaraan ijay kabatuan. Katrina. Anya pa'y ti sumaruno ang mapasama. Gagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawa sa napauluan. Gasas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Patlay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.